Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийчуьра орцан министран гонахара дов, Кадыровн меттахӀотто тарлучух лаьцна таллам бар, Нохчийчуьра хьал Кадыровс талхадо аьлла цхьадолчу зорбанашна хетар. Цунах а, и доцчух а хезар ду шуна Маршонан 60-чу подкастехь. Даханчу кӀирнах Нохчийчоьнца боьзначу хиламех лаьцна дуьйцур ду шуна ас, Димаева Лизас. Маршалла ду шуьга. Лайк котте кху подкастан, ткъа хӀинца керланаш. ШолгӀа кӀира ду Дагестанехь Нохчийчуьра орцан министр Кадыров Рамзанца цхьаьна дешна Цакаев Алихан лацарца доьзна дов лаьтта. Ницкъахоша дина питана дара и аьлла, Нохчийчоьнан урхалхочо дӀахьединехь а, Цакаевн хьокъехь таллам бира цуьнан жамӀ хӀинцале а талламан комитете дӀакхачийна. Дагадоуьйту, махкара орцан министраллин урхаллин куьйгалхо лецира оханан беттан 14-чохь Нохчийчоьнца дозанехь йолчу Гирзайла тӀай постехь. Къилбаседа Кавказан федерал гонашкара чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин урхаллин версица, машенашна дуьхьал богӀучу некъаца вогӀуш хилла хьаькам. Иза дуьхьал хилла боху кехаташ гайта. Ницкъахошка боьха бага а лейна, къайлавала гӀоьртинера иза боху. Леррина гӀирс дуьхьал а баьккхина, аьтто хиллера боху цуьнан машен сацо. Машен чуьра Цакаев охьавоккхуш хиллера ворхӀ полисхо. Масех телеграм-каналаша яздарехь, нохчийн МЧС куьйгалхо мелла хилла. Бакъду, официалехь и бакъдина дац. ТӀаьхьо Къилбаседа Кавказан федерал гонашкарчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин урхалло бинчу талламан зераш гучудехира. Низам талхийнарг лартӀехь лелаш вацара, оьгӀазе а вара, полицин белхахошна кхерамаш туьйсура цо, аьлла ду урхаллин хаамехь. 26 шо долу лакхара сержант гех мийра туьйхира боху Цакаевс, ткъа 33 шо долчу лакхара лейтенантан гоьлах, яздо База телеграм-канало. Орцан министр лоча чуьра ваьккхира боху Кадыровн гонах болчара. Хилла царлахь Кадыровца а, Цакаевца а цхьаьна классехь дешна вице-премьер волу Висмурадов Абузайд. База каналан информацица, Ахмат спецназ эскархой бара боху Гирзайла тӀай тӀе кхаьчнарш. Ницкъахошна кхерамаш туьйсуш, цхьанна йиттина, Цакаев шен машенахь дӀавахийтира боху цара. База тӀетовжа цхьахволчу ницкъахочо дийцарехь, нохчийн МЧС хьаькамо ша лоцуш цигахь хилла массо а гора хӀоттор ву ша аьлла дош делла. Цига кхаьчначу нохчийн ницкъахоша Цакаев Алиханан хьокъехь протокол хӀоттийра боху, цо некъан низам дохийна аьлла. Иза а Нохчийчоьнан дозанна тӀехь хилла ду аьлла, билгалдоккхуш яздо ВЧК ОГПУ телеграм-канало. Шеца цхьаьна дешначуьнгахьа гӀо доккхуш вистхилла Кадыров. Бакъонца доцуш Цакаев лаьцна хилла ницкъахой структурашкара лахка аьлла, цо бинчу кхайкхамна жоп лучу Дагестанан куьйгалхочо Меликов Сергейс дагадаийтира, Гирзайла тӀай пост федерал контролехь ю аьлла. Иштта цо кхайкхам бина, дух-духа дуьйцуш хьал кхин а тӀе талхочуьра совца аьлла. Нохчийн орцан министраллин хьаькам лацарна тӀехула иккхинчу девно чолхечу хьоле хӀиттийна нохчийн а, дагестанхойн а хьаькамаш, элира адамийн бакъонаш Ӏалашъечу Мемориал центран кхеташонан декъашхочо Черкасов Александра. Я не очень завидую судьбе. Бакъдерг аьлча, дагестанхойн гаишникийн караваханчу кадыровхочух со ца хьоьгу, хӀунда аьлча оцу долчух жоп дала декхаре ву иза. И сацорна федералан ницкъахошна бехкаш дахкар, и цхьа экаме политикан хӀума ду. Кавказхойн хо тӀехь ду иза. Амма цул тӀаьхьа тхайн турпалхой оха хьийзабойтур бац олуш. ЧӀогӀа чолхечу хьолехь бу дагестанхойн ницкъахой, хӀунда аьлча кадыровхошна дуьхьало яр дай аьлча хала ду, хӀумма а ца олуш хьо Ӏахь, жима хьо сийсазвина хета. Рамзан нисло чолхечу хьолехь, хӀунда аьлча оцу бакъахьа волчу стагана таӀзар цо дойла яц. Я массарна а гуш иза бехке ву бохийла а дац. Дагестанхойн Ӏедалхой бу холчу хьолехь. Шайнаш дӀа ца бийцар мафиозийн интернационалан нехан хӀума ду. Оцу тӀехь лахло Кадыровн Ӏедал, цуьнан дош лелаш хилар. Цундела боху цо шен нах муьлхха Ӏалашо кхочушъян, ткъа царна хаьа, шайгара хӀуъа далахь, шаьш кӀелхьардохуьйла дуйла, шайгахьа хир буй. Кадыровс муха элира Немцов верна таӀзар динчарах лаьцна? Кадыров говорил об осуждённых за убийство Немцова. Нохчийн Ахмат спецназ командир Алаудинов Апти хила тарло Нохчийчоьнан урхалхочун Кадыров Рамзанан меттахӀотто верг. Оьрсийчоьнан президентан администрацехь стохка гезгмашин баттахь дуьйна сценарий кечъян йолийна, Кадыровна цамгар чӀагӀлуш хиларна цӀеххьана Нохчийчоьнан Ӏедал хийца дезахь бохуш, яздо «Новая газета Европа» хьосто. Нохчийчохь оцу хаамах лаьцна аьлла дош дац, делахь а и дийца даьккхинчул тӀаьхьа Кадыровс шен социал машанашкахь видео яржийра, спортзала чохь дӀаязйина. Оцу суьрташ тӀехь Кадыровс гантелаш лелайо. Цо гойту шен латархочун корам таллаш шен гӀоьнчан Даутов Ӏумарна тӀехь. Фонехь хезаш йиш ю «Делан къинхетамца хьомсарниг вахалахь гуттар а» дешнашца йоьрзу. «Новая газета Европан» хаамашца, 2019-чу шарера схьа дуьйна панкреатит юхахьаяьлла цуьнан. И лазар зорхан екхоьнан некрозах а, панкреатоген асцитах а лоруш ду. Дийцарехь, оцу кепара дукха йолчу меттигашкахь цомгушчарна дарба ца хуьлу. Нохчийчоьнан куьйгалхочун могушаллин хьал юха а дийца даьккхира гезгмашин баттахь, цуьнан кема Соьлжа-ГӀалара Москва дахана, ткъа иттаннашкахь нохчийн номерш йолу машенаш президентан дарбан цӀенна хьалха хаиелча. Гезгмашин баттахь Кадыровн могушалла талхар «Новая газето» бахарехь доьзна хиллера пехашца лазар чӀагӀдаларца, «Дормикум» транквилизатор совъяккхарна. Хьалхо «Эхо Москвы» радиостанцин коьртачу редакторо Венедиктов Алексейс чӀагӀдарехь, шахьарара дарбан цӀийне валийнера Кадыров гемодиализах чекхваккха, пехашца долчу лазарца доьзна. Тхан подкастна леррина оцу таллам барх иштта шена хетарг элира Европехь болх бечу Цхьааллин ницкъ боламан куьйгалхочо Сулейманов Джамбулата. Со реза ву оьрсийн «Кел» газето бинчу талламана Апти Алудинов Рамзан Кадыров меттахӀотто кечвеш ву аьлла, иза цу хьолехь гӀоле а хетар ву аьлла Россин обывателна. ХӀунда аьлча иза шен интеллектуал хьолаца, тӀаккха нуьцкъаллин пачхьалкхан меженашкахь дукха дакъа лаьцна хиларца, царна иза гӀоле хир ву Кадыровал. Со реза воцург ша и Кадыров могуш воцуш хиларца и доьзна ду бохург ду. Цкъа делахь, хӀунда аьлча Пригожинс гӀаттам бинчу хенахь дуьйна Путиний, Кадыровий юкъаметтигаш тӀехь Нохчийчохь долу урхалла латтар, иза шеконе диллина ду, тӀаккха кхечу мехкашкахь санна генерал-губернатор хӀотто лаам гучубаьккхина дика хан ю. Рамзан цомгуш хиларо и хӀума тӀечӀагӀдар доцург ша коьрта бахьана и ца хилла аьлла хета суна. ТӀаккха суна хьахетарехь, Апти Алудинов веккъа цхьаъ хир вац, цу хьолехь кандидат волуш кечвеш кхинаш хир бу, кесташ вайн гучу а бовла там бу, делахь цкъачунна цара хӀинца нахана тӀе Ӏор воккхуш верг веккъа Апти ву, иза оцу хьолехь царна бӀегӀале хила а там бу, суна хетарехь. Федерал Ӏедална гергахь Нохчийчоьнан урхалхочун Кадыров Рамзанан культах а, монополех а хьал талхоран бакъдолу бахьанаш хӀоьттина. Кадыров могуш вац бохуш хабарш даьржинчу юкъехула, цуьнан меттахӀотто стаг хоржучу заман чохь Кремль кхерам боцуш, Ӏедал кхечаьрга дала дезаш хиларан гӀайгӀа беш ю аьлла ду «Новая газета Европа» хьосто кечдинчу регионал политикан ландшафт таллам баран шолгӀачу декъехь яздина. Материалехь къастийна Кадыровн меттахӀотто тарлучу цуьнан цхьамогӀа гергарчийн а бӀенакъостийн дика агӀонаш а, кхачамбацарш а. Нохчийчохь церан дош лелаш хиларе а, федерал Ӏедало республикан тӀехь урхалла дар Ӏалашдаре а хьаьжна. Публикацин авторша жамӀ дина, Кремлна царна юкъахь тӀехваьлла дика кандидат карийна вац аьлла. Когаметта стаг хӀотторан хаттар листаро билгалдоккху «Новая газета Европас» чолхе доху Кадыров Рамзанан хьуьнарш, цуьнан шеконашца хилар, шен куьйга кӀел болчара лелочунна тӀехь леррина терго латтор, политикехь уьш маьрша ца битар. Оршот дийнахь зорбане баьккхинчу талламан хьалхарчу декъехь чӀагӀдора Кадыровн меттахӀотто нохчийн «Ахмат» спецназан командир Алаудинов Апти вогӀуш хила тарло аьлла хетар Кремльна. Билгалдоккхура, могушалла бахьана долуш Кадыровн аьтто бац кхин дӀа а мехкан куьйгалла дан. Газетан хетарехь, стохка гезгмашин баттахь дуьйна Оьрсийчоьнан президентан администрацехь кечъеш сценарий ю, цӀеххьана Нохчийчуьра Ӏедал хийца дезахь аьлла. Оцйукъан Висаитовн кӀоштан кхело набахтехь даккха 9 шо кхайкхийначу Соьлжа-ГӀалара вахархочо Бацараев Турпал-Ӏелас дӀахьедина наркотикаш лелорна ша бехке ца хиларх. Лаьцначул тӀаьхьа кхаа баттахь полицин декъехь латтийна иза, лацарх кехаташ ца йиттуш. Оцу гӀуллакхан хьолах лаьцна хиъна Нохчийчуьра Лакхарчу кхелан къасторехь. Бацараевн адвокато дӀахьедира, кхелан хьесапаш догӀуш ца хиларх бехк-зуламан гӀуллакхехь хиллачуьнца, ткъа долу тоьшаллаш эцна шина теша кийтарлонаш тӀехь. Бехкевечо кхелехь дийцира, Грозненски кӀоштара чоьхьарчу гӀуллакхийн декъехь ницкъахоша бертаза ша чохь латторах стохка дечкен-беттан юьххьера дуьйна. Ткъа цул тӀаьхьа цу шеран зазадоккху-беттан шолгӀачу дийне кхаччалц Соьлжа-ГӀалара номер 3 йолчу полицин декъехь ша сецорах. Оцу заманчохь полисхоша цхьа а процессуал кехат хӀоттийна дац. Церан леларан терго йинчу Нохчийчуьра прокуратурин цхьа а кхачамбацар хааделла ца хилла. Цара дуьхьало йина хилла ницкъахошна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх делла. Нохчийчуьра Лакхарчу кхело дина таӀзар юхадаьккхира, амма ца дира и бехкевечун латкъамехула. Формалехь цхьа ледарло йитина аьлла, прокуратуре чу еллачу апелляцица доьзна хиллера. Кхелехь адвокато мел лаххара хан тоха цунна бохура, ткъа Бацараев Турпал-Ӏелас бехк тӀе ца лоцура, ша бехказаваккхар доьхура цо. Оцу тайпа цхьаьна даржаш нисдаларна, гӀуллакх хьалхарчу инстанцин кхеле дӀакхачийна юхаталлийта. 2015-чу шарахь цкъа кхелйина ву Бацараев, гӀаттамхошна гӀо латтийна ву аьлла а, патармаш лардеш латторна. И тӀемало вуй хуушехь, шена вевзаш волу цхьа накъост машенахь дӀакхетийна цо бохура. Нохчийчуьра вахархочо кхелехь дийцинера, ша тӀевеана аьлла кехат полисхоша ток еттийчинчул тӀаьхьа цара хьеха а хьоьхуш яздира аьлла. Соьлжа-ГӀалин гарнизонан кхело хӀетахь юккъерчу рожера колонехь даккха 7 шо кхачийнера цунна. Устрада-ГӀалара колонехь йолу цхьамогӀа дӀа ца йолу цамгарш токхучу нохчийн оппозиционерийн ЯнгулбаевгӀеран ненан Мусаева Заремин могушалла юха а цӀеххьана галъяьлла. Йола а ца елло иза, дӀахьедо цуьнан кӀанта, бакъоларъярхочо Янгулбаев Абубакара. Мусаева дарбан цӀине юьгуш ю аьлла яздина Янгулбаевс шен Telegram-каналехь. Кавказ.Реалии сайтана еллачу комментарехь цо дийцина, Нохчийчохь бехачу шайн генарчу, гергарчу нахера хиъна шена ненан могушалла эшна хиларх. Цара хаам бинера, ур-атталла Ӏасанашца а лелалуш яц иза, гӀудакх чохь дӀасалела ю аьлла. Цунна хетарехь, цуьнан бахьана доьзна хила тарло колонехь Мусаеван говзалла йолу лоьраш а, дика молханаш а кхачош ца хиларца. Иштта билгалдоккху бакъоларъярхочо, цунна хетарехь, Мусаева йолчу камери чу колонин белхалой баханчух тера ду. Дукха хан йоццуш кеп-кепарчу зорбанашна Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан могушаллех а, политикехь хиндолчух а лаьцна цо елла комментареш дӀагайта. Иза тешна ву, цара цунна психологин Ӏаткъам бина хир бу аьлла. Хетарехь, тӀаккха кхин а тӀе вон хиллачух тера ду цунна. Даханчу кӀирнах Мусаева Заремин могушаллин хьолах лаьцна дина жамӀаш хийцира лоьрийн комиссино Нохчийчохь. Хьалхо хӀоттийначу диагнозехь билгалдаьккхинера, шолгӀачу кепехь йолу цуьнан диабет дуккха а чӀагӀъелла йогӀу аьлла. Ткъа хӀинца яздина, диабетаца чолхаллаш яц аьлла. Оцу тӀехула Мусаеван дог дохийла а яц, могушалла бахьана долуш набахтера ша арайоккхур ю аьлла, кхийтира цуьнан адвокато Савин Александра. Ши кӀира хьалха Мусаевас дийцира ша йолчу веанчу шен адвокате Савин Александре инсулин барам шена совбаккхарх, дукха хан йоццуш дарбан цӀийнехь шен могушалла зийначул тӀаьхьа. Иштта масех кӀирнашкахь когехь лаьттинчу са ца тохалучу лазарша буса наб яйинера цуьнан. Даим лазар теде молханаш мела декхаре яра иза, церан барам алсамбаьккхинера. Мусаева дарбан хӀусаме охьаеллар хаам бира зазадоккху бутт бовш. ХӀетахь лазарш доцург а, цо латкъамаш дора цӀеххьана бӀаьрса лахделла шен бохуш. Цуьнан бӀаьргашна дуьхьал марха еана аьллера лоьраша. Нохчийчоьнца боьзна кху кӀирнах хилла коьрта хаамаш бара хӀорш. Аша чекхъяллалц ладоьгӀнехь, лайк оцций кху подкастан, шайна хетарг ала комментарийшкахь. Подкаст дӀаяьхьира Димаева Лизас. Ӏодика йойла шу. Марша Ӏойла.